Berita dah meledak teruk sekarang ini. Ni dalam Malaysia guys lagi nama Afan Kurniawan tu dah pun sensasi. Memang sensasi habis, maka dalam video ini saya kena tunjuk video ni. Freeze frame. Polis Indonesia ni, untuk pengetahuan korang semua, ada satu operasi khas iaitu Corps Brigade Mobil. Orang sana sebut Brimob. Dia sebut Brimob je lah. Brimob ni ada satu kenderaan yang berat macam ni. Barakuda ni. Barakuda Besarnya ni. Sangat besar. Ini kira contoh lah. Korang tengok dari kiri ke kanan saiznya tu macam mana lah. Dan sekarang berapa beratnya tu kan guys? Seberat ni langgar seorang manusia. Well, guess what? That's what happened. Sekitar 7.25 malam 28 Ogos waktu Indonesia Barat, orang ramai turun kat sebuah kawasan stesen minyak. Ramai pelajar ditahan sampai mereka jatuh motor lah. 15 minit kemudian unit Barakuda ni pecut mai, katanya jalan Ben Hill, dan salah seorang yang jatuh tu pula adalah pemandu e-hailing. Of course, ojol e-hailing. Video tu tak boleh tunjuk kan platform ni. Memang sangat seram. Tapi kalau korang jumpa video tu, pasti korang nampak pemandu e-hailing tu tak sempat nak bangun. Barakuda tu stop sekejap tau. Dah orang ramai marah, kepung. Stop sekejap tau. Aku mau komen di part sini nih. Part di sini patutnya kan dorang undur kan. Ini kalau kita nih orang normal lah, bukan kita nih orang beleng-beleng, orang bilang kan. Undur kah. Lepas tu cari jalan lain. Oke? Mesti pemandu ojol tuh Afan Kurniawan ya, kalau tidak silap namanya. Afan Kurniawan tuh masih hidup guys. Masih hidup. Tapi apa yang orang lakukan? Orang langgar ya terus. Dah orang ramai marah, kepung habis, dan dia jalan terus je. Orang ramai pun gegas. Dorong pikir itu apa? Bukan manusia kan? Ada yang kata survive, ada yang kata meninggal dunia. Ada yang juga kata segalanya fake news. Tapi saya tak dapat nak capture lah macam mana ia boleh dikatakan fake news. Memang na'udzubillah, video dah ada. Pihak berkuasa dah pun minta maaf. Saya paparkan video ni, footage ni kat korang, yang mana ada seorang anggota ni mengakui kejadian. Kami bertanggungjawab. Pimpinan bertanggungjawab. Saat ini saat ini sedang dalam proses pemeriksaan. Dan on top dan paling utama sekali dalam perkara ni adalah Gojek pun sudah bersuara. Ada yang kata nama pemandu tu Umar, tapi sekarang makin jelas orang sebut nama dia Afan Kurniawan lah kan. Seorang pemuda 21 tahun, masih muda meninggal dunia. Ini adalah berita yang mengatakan dia dah pun dimakamkan, dikebumikan lah. Dan ni untuk pengetahuan korang semua adalah antara poster yang duk tular sebut nama Afan. It's becoming a movement over there. Masing-masing melaporkan apa yang dah pun saya terima request daripada warga-warga Indonesia, bukan seorang. Mereka nak rakyat Malaysia. Salam abang, boleh tolong kami rakyat Indonesia untuk up keadaan negara kami. Baru-baru ni ada driver Grab Gojek yang dilindas oleh Brimob semacam polis, dan dengar kabar driver tu meninggal dunia bang. Negara kami malu kalau tak up ke luar negara, susah nak dapatkan keadilan bang. Warga-warga Indonesia, bukan seorang. Mereka nak rakyat Malaysia tahu apa benda yang dah jadi. Selepas kejadian tu, korang boleh bayang sendiri kekecohan pada malam tu macam mana. Ini lagi satu video saya boleh kongsi yang tunjuk warga-warga sana dah take over satu unit Barakuda. Tak tahu unit sama. Serius lah, unit Barakuda dorang sampai alih. Apa, dan berita ni pun agak terkini juga dilaporkan, bercerita apa yang dah berlaku. Malam tu hujan turun kat sana dan orang ramai berhimpun depan Ibu Pejabat Brimob ni Kuitang, nak tunjuk rasa tak puas hati atas apa yang dah pun berlaku. Semua ni adalah antara footage yang saya boleh tunjuk kat sini. Dan jam 10.30 malam dilaporkan gas pemedih mata dah pun dilepaskan untuk cuba buat orang ramai tu bersurai. Isu ni tertera sangat serius. Saya akan update dari semasa ke semasa, yang mana seperti mana saya laporkan isu negara-negara lain, maka jemput follow saya untuk video-video update. Memang isu yang sungguh serius. Presiden Indonesia Prabowo Subianto memberi jaminan anggota polis terlibat dalam kematian Afan Kurniawan akan dihukum sewajarnya. Memetik CNN Indonesia, Prabowo mahu tindakan tegas diambil sekiranya terbukti wujud pelanggaran prosedur dan undang-undang dalam insiden tersebut.
Prabowo turut mengarahkan siasatan dijalankan secara teliti dan telus sambil meluahkan kekecewaan terhadap tindakan berlebihan pasukan keselamatan ketika Tengok kan, sampai berita-berita di Malaysia. Tadi ada aku nampak beberapa berita daripada China ada, daripada Hong Kong ada, Jepun, Korea. Banyak lagi sudah yang demonstrasi mengasih baru-baru ini. nampak Beliau ni turut menyampaikan tentang keadaan ucapan yang takziah berlaku kepada sekarang. keluarga Afan yang menzahirkan rasa duka cita atas kejadian itu. Gelombang demonstrasi di Jakarta bertukar ganas apabila berlakunya pertembungan antara penunjuk perasaan dan pasukan keselamatan. Peserta protes melempar batu serta mercun, manakala pihak polis bertindak balas dengan gas pemedih mata dan meriam air. Sehingga pagi Jumaat, beberapa lokasi di Jakarta termasuk markas VMOB di kawasan Kuitang, Jakarta Pusat masih tegang apabila ratusan penunggang e-hailing berhimpun menuntut keadilan atas kematian Afan yang dilaporkan maut dilanggar kenderaan taktikal Manusia polis ketika kekecohan berlaku. Belasungkawa saya ucapkan kepada keluarga Afan Kurniawan dan juga rakyat Indonesia yang semakin ditindas oleh kerajaan mereka. Lebih-lebih lagi kepada mereka yang terlibat dalam protes Jakarta baru-baru ini. Okey, ada kematian yang sangat menyayat hati yang berlaku. Jadi aku akan ceritakan apa sebenarnya yang Tengok ya, tentang Afan Kurniawan ni, arwah Afan Kurniawan ni. Sungguh viral guys ya. Kalau berita tentang demo tu, itu cukup viral sudah di luar negara. Daripada dia punya wartawan, berita-berita nasional dorang, tidak kira lah berita nasional China, Amerika. Semua sudah masuk. Dan ini TikTokers yang banyak kasih up tentang Afan Kurniawan ni di luar negara juga. Aku banyak nampak video-video tentang TikTokers di luar negara meng-upkan tentang keadaan yang berlaku semasa malam kejadian berlaku Afan sebelum Kurniawan. aku nak minta semua orang Islam untuk menyedekahkan Al-Fatihah kepada arwah Afan Kurniawan. So, pertama sekali sebelum nak cerita pasal kejadian ini, kita kena bagi tahu sikitlah apa sebenarnya protes Jakarta ni. Apa yang rakyat Indonesia minta daripada kerajaan mereka. Sebenarnya a simple basic rights yang mana mereka meminta gaji dinaikkan, turunkan cukai supaya harga barang-barang di Indonesia tidak mahal dan paling penting anti-corruption. Okay? Dan sebenarnya korupsi yang berlaku di Indonesia ni memang sudah lama. Dan kenapa protes ini tiba-tiba kuat berlaku? Kerana baru-baru ini sebenarnya menteri-menteri Indonesia, tak silap aku, diorang punya allowance ditingkatkan, termasuklah house allowance. Tapi serius ya, tunjangan tu kan allowance. Siapa bagi tunjangan beras sampai 12 juta guys? 12 juta tunjangan beras. Gila, RM3,000 bro. Allowance. Maknanya diorang tinggi. Menteri-menteri, orang-orang besar dekat Indonesia ni dinaikkan lah. RM3,000 tu. Of course lah, rakyat tak berpuas hati. Rakyat tu. mana je yang tak berpuas hati kalau gaji menteri naik, betul tak? Tapi apa yang menyedihkan, jurang perbezaan income antara menteri dan juga rakyat biasa sangatlah jauh. Lebih jauh daripada Malaysia sebenarnya. Okay? Dan satu masalah besar dekat Indonesia ni pasal kapitalis lah. Tapi aku mau tanya kamu kan, gaji UMR sana, apa UMR, gaji basic lah. Aku tak tahu gaji basic berapa. Ada yang aku nampak, ada yang orang cakap gaji basic di Indonesia tu 3 juta rupiah. Ada yang cakap 5 juta. Berapa kah aku silap? Itu dengan kos sara hidup yang tinggi, aku rasa itu tidak seimbang lah. Kurang-kurangnya gaji dinaikkan. Lepas tu kos sara hidup tu mungkin dikurangkan sedikit. Jadi para demonstrasi ni tidak akan sakit hati dengan keadaan yang berlaku. Dan itu boleh dipikir secara logik akal lah. Yang kaya terlalu kaya akan kekal kaya. Yang miskin kekal miskin. Dan sebenarnya negara Indonesia ni, kalau korang perasan, kalau korang pergi Indonesia, memang ramai gila Gojek, Grab rider, Grab driver. Ataupun dekat sana dia panggil ojol, ojek online. Dan sewaktu peristiwa protes ni berlaku, Afan Kurniawan ni adalah seorang Gojek yang sedang melakukan tugas dia. Yelah, nak hantar makanan, nak bawa orang semua tu kan.
Dia sebenarnya tak nak masuk pun dalam protes ni. Tapi dia tiba-tiba terlibat dan dia dilanggar oleh polis. Oh, ini Dan dia kalau punya korang tengok video tu, apa yang terjadi lah. sedih guys. Sebab apa? Aku Memang nak sedih. ingatkan polis tu, bila dia dah langgar sikit, dia akan break lah kan. Betul, Dia akan betul. tunggulah orang angkat supaya lelaki ni diselamatkan ke apa kan. Tak guys. Dia langgar habis. Betul, patut dorang berhenti. Okey, ini kita fikir lah kan, kita fikir secara logik lah kan. Dorang patut break. Okey, kau terlanggar orang. Itu manusia bro. Kau terlanggar orang. Kau break, patut kau undurkan dulu. Kau di dalam mobil ataupun kereta yang cukup keras guys ya. Tidak mungkin pendemo-pendemo tu boleh pecahkan tu mobil tu. Ini kalau kita pikir secara logik akal lah. Itu manusia yang kau langgar bro. Itu manusia. Sehingga Aku meninggal. tak tahu lah. Ini. Macam hilang respect Ini lah. adalah murder. Okey? Ini adalah bunuh guys. Ini adalah bunuh daripada polis. Dan esok tu korang boleh tengok berapa ramai Ojol. ojek-ojek Gojek yang mengiringi pemergian Afan Kurniawan ni. Jadi sekali lagi saya ucapkan salam takziah. Semoga yang baik-baik untuk negara jiran kita. Amin. Belasung kau. Satu orang lagi meninggal Gojek kata gua. Ini si Mendy ini. Lu kan naik mobil tank ya? Jalan pelan-pelan, takut diapain sih? Betul. Pelan-pelan, santai gitu. Lu kan tahu warga lagi pada banyak banget lagi demo. Ya kan? Lu ngamanin kan? Gua tahu tugas lu ngamanin gitu. Tapi kan jalan bisa pelan-pelan. Ngapain ngebut? Balapan sama siapa? Ada orang di situ. Lindos aja kata gua. Dikata tanggulan kali. Terus sekarang gimana tuh? Kalau udah kayak gitu gue tanya. Gimana? Gimana caranya kalau udah kayak gitu? Yang jelek siapa? Polisi lagi. Iyalah. Ini apaan Siapa lagi? lagi mau jelek kalau gitu kan? Gimana tuh? Kalau udah kayak gitu gue gak ngerti deh gue sama Indonesia udah ngeri. Ngeri banget. Ada naik mobil tank bang. Naik mobil tank. Mau dilemparin bom molotov juga kata gue juga kagak bakal meledak itu tank. Santai ya santai. Aja. Student protesters have vowed to take to the streets again in Jakarta Ini after dia dari nighttime Australia. clashes between police and demonstrators. Ini yang in di the Indonesian capital depan turned Brimob ugly. nih. A man was killed after an armored police vehicle could be seen. Tengok guys ya. Sampai berita-berita luar negara menyiarkan tentang perkara yang tengah berlaku sekarang. Gila guys ya. Suara rakyat speeding Indonesia. towards the crowd and then hitting a rideshare motorcyclist who later died. Thousands had taken to the streets angry at pay rises and a housing allowance given to already highly paid politicians at a time where others were suffering through a cost of living crisis. It's the second time in days that students and police have clashed outside Parliament. Now, there were some 600 arrests made after demonstrators and police traded tear gas and fireworks. Hoses were deployed and fires lit. There was also 7 officers arrested. Makin ini yang berita si siapa? Afan. Seorang penunggang motosikal e-hailing. Dia dilaporkan Masuk berita semua guys. Tengok nih berita-berita dari luar negara yang menyiarkan Korea, Malaysia, Thailand, Europe, Taiwan, Australia. Sebenarnya banyak lagi guys yang menyiarkan tentang perkara yang tengah berlaku. Memang suara rakyat Indonesia apabila mereka bersatu memang lain macam guys. Jangan lindas kami lagi pak. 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 Jangan lindas. Jangan lindas kami lagi pak. Ini suara-suara ojol nih. Jangan lindas kami pak. Jangan sebanyak ini pak. Wih, tengok ramainya ojol guys. Oh, sampai ke depan. Ada nggak video dari atas nih ya? Wah. Tengok betapa ramainya tuh ojol yang datang ya di pengemudian Afan. Diiringi
Sedih ya guys. Kesana kemari tanpa arah serta ratusan Sumpah sedih guys, sedih. Dia punya pemergian tuh. Pemergian si Afan tuh amat sakit guys. Sakit. Semua orang lihat yang terjadi. Betul. Jadi macam mana orang mau cover tuh? Semua orang lihat ada bahan bukti. Bukti itu cepat lagi merebak. Kejap, aku ada terbaca komen guys ya, jangan lupakan korban satunya lagi yang masih kritis. Ada gak lagi korban guys? Katanya udah meninggal kak tadi hari Jumat, tapi gak tahu benar gak namanya Umar. Wih, Allahu Akbar. Betul, memperjuangkan keadilan. Sebenarnya mereka nih ingin mendapatkan hak mereka. Orang ingin dapat hak rakyat tuh. Hak rakyat yang ditindas, terlampau ditindas. Oke. Sebenarnya kan sudah banyak di TikTok, di media-media dan media sosial sudah banyak yang nampak tentang penindasan tuh. Banyak nih. Kau tengok dekat atas ni, satu berita yang menyayat hati lah bagi aku kan. Sebagai seorang manusia, tak sepatutnya lah bagi aku polis tu membuat satu tindakan dengan melanggar arwah Afan ni. Okey, ini ni berlaku dekat Indonesia dalam suasana rusuhan yang tengah berlaku. Okey, yes, polis tu dia tak sengaja. Okey, polisi tu tak sengaja terlanggar Afan ni sebenarnya. Tapi soalan dia, kalau dah tahu tak sengaja terlanggar, okey, kenapa diteruskan? Betul. Kenapa? Tengok orang semua kan berfikir guys. Kau tak boleh keluarkan kenyataan tu. Kami tidak sengaja melakukannya. Bro, kau tak boleh keluarkan kenyataan begitu. Orang ada nampak bahan bukti, bang. Bahan bukti. Kau langgar, okey, kita kira fail lah kan. Dia langgar, pam. Okey. Memang itu tidak disengajakan sebab time itu arwah tu memang ada di tengah jalan. Mungkin dia time dia berlari, dia terjatuh. Okey, itu kita boleh anggap tidak sengaja. Yang disengajakan itu adalah apabila orang itu sudah jatuh di bawah, kau langgar masuk di bawah kereta, di mobil, kau lindas lagi dia begini. Adakah itu boleh dikatakan tidak sengaja? Adakah itu boleh dikatakan, wih, sorry, tak sengaja lah benda. Dia dah langgar tau. Dia dah langgar. Afan tu dah jatuh depan barakuda tu. Masih boleh diselamatkan lagi. Tapi polis tu dah berhenti, dia boleh jalan lagi tau. Dia langgar Afan tu tau. Dia gelek Afan tu tau. Kalau korang tengok video tu, kau boleh tengok. Tapi bagi aku sedih weh. Kalau kau tengok weh, memang sedih. Aku pun nangis. Apa situasi macam mana Afan ni kena langgar dengan polis. Sakit tu. Bawa barakuda tu tau. Kalau polis tu nak kata dia takut dengan orang yang dah berkerumun masa tu, barakuda weh, kalau setakat kayu, batu, takkan rosak barakuda tu lah. Takkan keras barakuda tu. Kemod lah. Lepas tu kau boleh belok sedikit, elakkan Afan yang tengah terbaring dekat atas jalan tu. Ini kau pergi langgar. Kalau kau orang tengok, boleh tengok video. Aku tak sanggup dah putarkan. Aku tak sampai hati lah weh yang tengok benda tu. Apa pun tak. Aku ada tadi letak di YouTube, ada kan aku buat video pertama tu. Aku ada letak di YouTube tu video tu. Cuma tidak boleh sebab ganas. Untuk keluarga Afan dan juga Al-Fatihah aku ucapkan kepada arwah Afan. Mereka ni datang untuk protes tau. Protes sebabkan kenaikan gaji dia punya, macam kalau Malaysia kita panggil menteri dia tau. So dia dalam keadaan rakyat dia susah. Yang datang ni semua orang susah tau. Kau tengok langgar tu memang disengajakan lah. Okay, first tu memang tak sengaja, tapi yang kedua tu memang disengajakan. Betul. Kau dah langgar, kau berhenti,
Lepas tu kau kelek dia, kau langgar lagi. Aku rasa memang tu nak cakap apa kan. So aku harap ada pembelaan untuk nasib keluarga arwah Arfan ni. Seorang pemuda yang bukan orang kaya, orang miskin, tapi diperlakukan macam ni bagi aku sungguh tak sungguh tak memberi kemanusiaan lah, senang cakap. Betul. Itu je. Okey, salam takziah untuk semua. So untuk sahabat-sahabat di Indonesia, okey, hati-hati, nak protes boleh protes, tapi serius aku ada ternampak satu komen yang bikin sakit hati. Dia orang bilang sana punya hal lah. Kes Zara kita pun mereka tak ambil tahu, bro. Orang Indonesia, orang bagi apa? Orang bagi support juga tentang kes Zara ni ya. Kes Zara ni, aku tak tahu lah ini buzzer ke apa lah. Memang banyak kan buzzer lah selalu yang berada di TikTok. Banyak buzzer. Tapi dorang lah negara pertama yang nampak tentang post Zara ni. Dorang lah yang pertama support tentang Zara ni. Nah, dorang lah yang pertama. Jadi kau tak boleh komen gitu, bro. Jadi lihat berita bahwa ada satu supir ojol. Ini sedih. Every day we wake up to constantly new bad news, and there's something wrong happening in Indonesia right now. Just last night, a motorcycle taxi driver passed away after being struck by a police car during the demonstration. Why are people protesting? Because they are in anger that the new government keep pushing policies that burden the people. The country currently is undergoing deficit, thus they keep increasing taxes while also increasing income and incentives for the Pendapatan anggota DPR dalam sebulan gaji pokok 4.200.000. Itu gaji pokok. Tunjangan bapak banyak siut tunjangan. Allowance dorang bapak banyak. Allowance suami isteri. Allowance anak. Allowance uang sidang. Allowance jabatan. Allowance listrik dan telepon. Asisten anggota. Banyak representatives without seeing what happens on the ground. It obviously triggers the public by widening the gap of the rich and the poor, because one of the allowance is 10 times higher than Jakarta basic salary, and that's only one allowance. They have many allowances there. So you can count the huge differences here. There's no meaning of social welfare in Indonesia. I even in the state of hopeless because I just finished my master's degree in Malaysia and currently back to Indonesia. The system is so broken and someone's life mean nothing. I'm sharing this to my international friends, be it from Malaysia, from Singapore, Brunei, or even outside Southeast Asia. Even the demonstration is not being aired in the television. So please share this. Every day we wake up to constantly new bad news, and there's some for Brunei or even outside Southeast Asia. Even the demonstration is not being aired in the television. Serius ah? Dia bilang demo tu tidak ditunjukkan di television. Betul gak guys? Ini kan satu Indonesia jadi nggak bisa tidur ya gara-gara ini ya. Satu Indonesia emosi ya. Gue gemes loh, gue sampai nggak bisa tidur loh. Jam berapa ini? Jam 1.22. Lu bayangin. Lu kira yang lu lindas apa? Kikil sapi? Hah? Masih aja jalan lu, anjing. Ini kan satu Indonesia jadi nggak bisa tidur ya gara-gara. Gue yakin kalau itu mobilnya nggak lanjut lagi dan berhenti, itu ojol nggak akan MD anjing. Ya, lu bayangin loh, udah kena, tetap jalan loh gitu. Ya gimana nggak parah gitu bro? Mikir kids. Bagaimana rakyat tidak marah? Coba bayangkan, di saat rakyat untuk makan sehari-hari pun hidupnya susah, kalian justru bersenang-senang, berjoget-joget di gedung yang sangat dihormati rakyat, yang memiliki nilai sejarah, dan kalian tidak pernah merasa bersalah. Di saat kalian mengambil keputusan menaikkan pajak rakyat, kalian juga justru menaikkan tunjangan hidup kalian. Padahal kalian sudah hidup bermewah-mewah. Apa yang tidak cukup bagi kalian selama ini? Dan di saat rakyat menyampaikan aspirasi minta pembubaran DPR, di luar setuju atau tidak setuju, bahkan saya tidak termasuk orang yang setuju, saya menolak ide itu. Tapi mari hormati bahwa itu adalah aspirasi rakyat, aspirasi yang harus kita hormati dari orang-orang yang memilih kalian. Justru yang keluar dari mulut kalian adalah penghinaan, merendahkan harkat martabat rakyat dengan mengatakan apa? Bahwa aspirasi itu datang dari orang-orang tolol. Tega ya? Yang tolol itu siapa? Kalian. Oke guys, jadi sampai situ salah video-video yang aku ingin reaction kan.
dan pembahasan kita. Jadi di sini aku akan bagi pandangan aku. Mungkin video pada kali ini akan sampai dalam 30 menit. Oke lah, video panjang sekali-sekala tentang kejadian yang telah berlaku. Jadi kalau kita nampak tadi banyak suara-suara yang sudah menyuarakan tentang apa yang terjadi di Indonesia pada sekarang ini. Oke, jadi kalau kita lihat, aku sentuh bab pertama tentang Afan Kurniawan, arwah Afan Kurniawan. Kalau polis Brimob dia tidak terus langgar, maksudnya dia tidak, kalau dia time itu dia berhenti, mungkin waktu itu Afan masih sempat ditarik keluar untuk diselamatkan. Tetapi aku tidak tahu apa yang mereka tengah pikirkan pada waktu itu. Orang pikir itu binatang kan yang orang langgar, itu manusia. Jadi kita boleh nampak siapa yang tolol sebenarnya di situ. Ini bukan semua Brimob lah, ini kepada yang pelaku tuh. Kita boleh nampak ketololan dorang di situ tuh, kebodohan dorang di situ tuh. Sedangkan dorang berada di dalam mobil yang cukup, kalau aku boleh katakan cukup keras ya, untuk dirempuh, dilempar molotov kah, dihambat besi kah. Itu mobil cukup keras guys, kereta itu cukup keras untuk ditembuskan. Apa yang orang buat, orang langgar terus. Dan ini lagi jatuh aku mau sebut tentang, aku sebenarnya tidak suka bahas tentang isu-isu politik, tapi untuk kita menghargai Indonesia sebagai saudara tetangga, aku akan membahasnya juga. Apa yang berlaku sekarang ini, mereka inginkan hak mereka sebagai rakyat. Kalau kita nampak kos sara hidup di Indonesia cukup tinggi, mungkin lebih tinggi daripada Malaysia, dan gaji mereka di bawah daripada kos sara hidup. Apabila di bawah daripada kos sara hidup, Indonesia susah mau berkembang guys ya. Indonesia, mereka punya rakyat makin tertindas dengan keadaan yang berlaku. Jadi aku harapkan di sini kepada, mungkin aku boleh cakap para menteri yang ada di sana yang masih berpikiran waras, tolonglah cari jalan penyelesaian tentang perkara ini. Sebab sekarang ini berita tidak boleh disorot lagi ataupun tidak boleh ditapuk-tapuk lagi. Ini berita sudah tersebar di seluruh dunia guys. Di seluruh dunia. Kalau setakat di ASEAN tadi, bolehlah lagi kita simpan rahasia ini untuk bagian ASEAN. Tapi ini sudah tersebar di seluruh dunia guys. Aku udah tahu lah apalagi yang dipikirkan. Carilah jalan penyelesaiannya sebelum rakyat tuh makin marah, makin kecewa. Sebab yang menggaji menteri-menteri semua adalah rakyat, dan kamu berjanji sebagai wakil rakyat, kamu berjanji sebagai ketua rakyat untuk mensejahterakan mereka. Tapi apabila kamu sudah di atas, ini yang telah terjadi. Ini yang telah terjadi. Nah, aku sebenarnya jujur aku cakap, aku tidak suka membahas tentang isu-isu politik, isu-isu yang bagi aku ini jauh betul dengan aku nih, paham gak maksud? Tapi kalau sudah jadi sampai begini, sampai ada kehilangan nyawa, kita perlu bersuara guys. Kita perlu bersuara. Mahasiswa yang ada di Kuala Lumpur pun ada juga yang telah membuat demonstrasi kecil di duta Indonesia yang berada di Malaysia untuk nampakkan solidaritas. Ini pas solidaritas di antara tetangga lah, antara Malaysia dan Indonesia. Seperti mana kes Zara pun Indonesia adalah negara pertama yang bersuara tentang kes Zara. Jadi apabila berlakunya kes begini, kami juga sebagai rakyat Malaysia, netizen, content creator akan terus bersuara tentang keadaan yang tengah berlaku. Oke, ini bentuk solidaritas kita sebagai saudara tetangga guys ya. Jadi mungkin video ini agak lama pada kali ini. Ini menunggu lama 31 menit bro. Aku tak pernah buat video 31 menit bro, tapi untuk video kali ini tidak. It's okay. Oke, so sampai situ salah reaction aku dan punya tanggapan tentang video-video ini. Jadi kalau ada video lain lagi nanti aku akan bertanggapan lagi. Oke, akan update seterusnya. Oke, so habis share reaction aku dan see you next video. Jangan komen.